See, I don love you. Me, I don love you o. As I dey so now sef, na to kiss na dey hungry me. Eh? I just get, allow me, give me time, ma just. Hey! Ayé mi ti. Wait for me, I dey come. Wait. Wait for me. Wait for. Wait. Set I want. 120 men gang. Set I want. Akube Balenciaga gang. I want. Funny people. You have to have capacity. The way, make I find success. Struggling hard, make I no regret. Hello? Hello, hello, uncle. Uncle, good afternoon, sir. Afternoon, amigo. How are you? Uncle, I'm fine. No, I'm fine. Your nephew is fine. This one you are calling me. I hope it's not about money o. Uncle, it's not about money o. It's just that I need your financial support. Some sleep, wake up and do it again. Girl, don't hide that pussy. FBI, freeze! Hey, cop, calm down, okay? Let's settle this like real men. Fuck you. I see. You wanna fuck with the cop? No problem. Joromi, mommy, Joromi. Hold on there, hold on there. Nigerian police, if you run, I go kill you. Oga, where your gun? You wey wan catch thief, where your gun dey? No vex, abeg. See my gun here. I say freeze, you dey, I go shoot you. I say freeze. Me. Lord of Jesus, I no fit die for barbed wire. No be barbed wire go kill me. Hey! Our mumu no too much. Something wey bad for this you. But na your left side na shoot you. Your left belle na shoot you. Why you come dey hold your right side? Na mistake. Thank you, officer. No food, no joy. I will try my best in collecting every dime from every citizens of this community. Shey na me dey talk say I no go chop food. I go dey why I no get work now. E no make sense now. I go collect everything from their hand. Next time when dem see me, dem go know say I dey vex well well. I don turn into ghost now to humiliate, to collect things, and nothing wey you fit do. If you hear say ghost for that community dey come, make you just back down. Make you base, because I know say you no fit do me anything. No matter all the pains I pass through for this ghost business, nothing fit ever make me stop. I will continue fighting, striving, and hustling till I get my daily bread completely.